Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Мчыбжьык иалагӡаны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа еиқәдыршәароуп амш бааԥс иҟанаҵаз аԥхасҭазы алкаа, анаҩс излауала ацхыраара аҟаҵаразы. Абас азгәаҭан аҳәынҭқарра ахада имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа раԥхьатәи асааҭ инаркны арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа нап дыркит еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра автомобильтә парк хаҭәааит 10 машьынак рыла. Рацәак хара имгакәа, ҩаԥхьа амаҵзуратә машьынақәа ирзыԥшуп аусбарҭаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ашәахьа ашьыбжьышьҭахь аилацәажәара мҩаԥигеит ареспубликаҿы аҭыԥ змаз амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа ирызкны. Уи иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, аминистрцәа, аҳәынҭқарратә еилакқәа реиҳабацәа, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аилацәажәара аартуа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит амшцәгьа иҟалаз аекономика имаҷымкәа аԥхасҭа шанаҭаз. Анаҩс аҭыԥқәа рҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиҭарҳәеит араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи аминистрцәеи. Иазгәаҭан Гагра араион аҟны аԥша ишахнашәаз аҩнеихагылақәа руак ахыб, иара убасгьы аԥхасҭа аҭан даҽа нхарҭа ҩнык, аҵлақәа рныҳалеит амҩаду. Гәдоуҭа араион аҿы еиҳарак амшцәгьа аԥхасҭа ҟанаҵеит Лыхни Аҷандари ақыҭақәа рҿы. Аԥхасҭа рыҭоуп анхарҭа ҩнқәа 46. Араион аҟны афымца лашара ахьыҟам аҭыԥқәа маҷым. Амшцәгьа зегь раасҭа аԥхасҭа ҟанаҵеит уҳәар алшоит Аҟәа. Аҩнеихагыла дуқәа рхыб рыхнахит аԥша, икаҳаит аҵлақәа, афымца мҩангагақәа, атроллеибус ныҟәызго ацәаҳәақәа. Ашколқәа 15 рахьтә 10 рхыб аԥхасҭа аҭоуп. Амшцәгьа ашьҭахь ақалақь арыцқьаразы аусурақәа нап дыркын. Ари аус аҟны ацхыраара ӷәӷәа ҟарҵеит аҭагылазаашьа ҷыдеи атәылахьчареи рминистррақәа рхаҭарнакцәа. Аҟәа араион аҿы аԥша 780 метр ԥшьыркца аҩнқәа рхыб рыхнахит. Гәылрыԥшь араион аҿы аԥхасҭа рыҭан анхарҭа ҩнқәа 13, иара убасгьы аҩнеихагылақәа рхыб рыхнахит аԥша. Амшцәгьа Тҟәарчали Гали рацәак аԥхасҭа ҟанамҵеит. Уажә аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахаҭарнакцәа аус шыруц ируеит. Амшцәгьа аԥхасҭа ҟанаҵеит убасгьы ақалақьқәа Пицундеи Афон Ҿыци рҟны. Амшцәгьақәа раан афымца лашара аныцәа ахәышәтәырҭақәа рҟны аус руан агенераторқәа. Аԥсны Ахада ақалақьқәеи араионқәеи рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит аԥхасҭа шаҟа ыҟоу шьақәдыргыларц, анаҩс арыцҳара иақәшәаз ауааԥсыра афинанстә цхыраара рзыҟарҵарц аҳәынҭқарра иахьынӡазалшо ала. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари аус аҟны Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аҟнытә аԥара шоужьхо. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәааразы ареспубликатә штаб аиҿкаара аҭахым ҳәа ишиԥхьаӡо, избанзар азҵаарақәа зегьы лассы ирыӡбартә аҭагылазаашьа ыҟоуп. Иазгәаҭатәуп аԥхасҭа амҽхак зеиԥшроу ашьақәыргыларазы араионқәеи ақалақьқәеи рхадарақәа рыҟны ишаԥҵахо акомиссиақәа. Аԥхасҭа зауз зегьы уи ашҟа арзаҳалқәа наргарц рылшоит. Мчыбжьык иалагӡаны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа еиқәдыршәароуп амш бааԥс иҟанаҵаз аԥхасҭазы алкаақәа. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари амчыбжь азы араионқәеи ақыҭақәеи рышҟа иарбаз аныҟәарақәа шаанкылахо, избанзар аҩашаҽны аиҳабыра реилазаара лахәылацәа Москваҟа ицоит аекономикатәи афинанстәи зҵаарақәа рзы аицәажәарақәа рымҩаԥгаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 5 рзы шьыжьнаҵы атәыла ахада Аслан Бжьаниеи Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи ақалақь амҩадуқәа рҭагылазаашьа гәарҭон. Дара Синоп иахьаҵанакуа амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа ҭырҵаауан. Ӡиӡариа имҩаду аҿы афымцатә шьаҟақәа каҳаит. Афымца анхамҩа аусзуҩцәа атәыла ахада иарҳәеит амш иалагӡаны уи араион аҿы ишышьақәыргылахо, аусурақәа рзы иахәҭоу амыругақәа рыла ишеиқәшәо. Анаҩс Аслан Бжьаниеи Беслан Ешбеи Воронов имҩаду аҿы агәаҭарақәа ирыцырҵеит, араҟа аԥша Аҷандара аҵлақәа канажьит. Афымца ашьаҟақәа ҩ-машьынак ирықәҳаит. Агәаҭарақәа рышьҭахь алкаа ҟаиҵеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Предварительный ущерб будет подсчитан, и мы, конечно же, в сжатые сроки изыщем средства для того, чтобы ликвидировать последствия чрезвычайной ситуации. Это как бы безоговорочная история. Надо было самому увидеть. Вы, наверное, обратили внимание на то, что руководство города предпринимает максимум усилий для ликвидации последствий ЧС. Бригады работают, они работали вчера допоздна, сегодня работали, начали работать рано утром. Это стихийное бедствие, предугадать сложно. А человеческий фактор на этом этапе срабатывает, на мой взгляд, неплохо. Не хочу кого-то перехвалить, но оперативная работа по восстановлению идёт. и она будет усилена. Вот такие вот у меня впечатления. Надо было самому это увидеть, потому что мне как руководителю с этим не приходилось сталкиваться. Это первая практика. Некоторые вопросы необходимо визуализировать, чтобы иметь представление. Ишәгәалаҳаршәоит, ԥхынгәымза 4 рзы иҟаз аԥшасра иахҟьаны Аҟәа ақалақь аҿы акымкәа аҵлақәеи афымца шьаҟақәеи каҳаит. Аҩнқәеи иара убас Интер-Сухум асасааирҭеи рхыбқәа хнашәеит. Хаҭала Аҟәа ақалақь ахадара аусбарҭақәа арыцқьарақәа мҩаԥыргоит. Иацтәи амш иалагӡаны аҵх агәанынӡа абригадақәа аус руан. Иахьа ашьыжь шаанӡа урҭ ирыцҵан. Ақалақь ахада Беслан Ешба хаҭала иаха инаркны агәаҭарақәа мҩаԥигахьан. Иара иажәақәа рыла, уажәтәи аамҭазы иҟоу аҭагылазаашьа еиликаахьеит. Иара убасгьы ааха ӷәӷәа аиуит Аԥснытәи аминералтә ӡқәа ахьыҟарҵо азауад. 5000 метра инарзынаԥшуа анаплакы ахыб ахнахит иасыз аԥша бааԥс. Рыцҳарас иҟалаз, азауад аҩныҵҟа игылоуп аалыҵ злаҟарҵо зыхә ҳараку амыругақәа. Ашәарҭа ыҟоуп, ақәа аур, урҭгьы ааха роуеит ҳәа. Азауад аиҳабы Заур Сақаниа иажәақәа рыла, ахыбра аиҭашьақәыргылара 8 миллионк рҟынӡа ахарџь артәоит. Хысҭа дуӡӡа ҳауит, иҿыцны ахыбра ҳақәшәоит абри зегьы-зегьы. Ари иаарласны иҟаҳамҵаргьы, избанзар, ҳхыбра аҵаҟақәа ацехқәа рацәоуп, Италиатәи ацех ыҟоуп, Китаинтәи иаагаз ыҟоуп, аурыс итәы ыҟоуп, егьи зегьы, ари, урыс бызшәала уҳәозар, высокотехнологичное оборудование ҳәа иаҿу зегьы, абарҭ зегьы електронла еиқәыршәоу егьи оборудованиеуп иахьа аус злаауа. Даара иаҳцәыцәгьахоит абри ирласны ахыбра ҳзеиқәмыршәар. Абра шәара ижәбо аибашьра ҟалаанӡа иҟаз зегьы, абри ахыбра заҵәык ада зегь ҿыцны иҟаҵоуп ара. Ахыбрагьы ибзианы ишахәҭоу еиԥш, напы адкыланы аремонт бзианы иҟаҳҵеит. Џьара цәыкәбарк ақәа кылымсуа абас иҳамагәышьан, аха иахьа ҳшыҟоу жәбоит. Џьара акы исыцхраандаз ҳәа ахааны аӡәгьы дысмыргәаҟыц, аҳәынҭқаррагьы мыцхәы алшара дук шамам збоит аҟынтә. Иахьа нас ари ирласны иҟаҵатәу усуп, џьара иҳадгылозар, ҭоуба идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Ари харџьла иахьа аҷкәынцәа иаазгаз зегьы, нас саргьы аргыларатәы маҷымкәа издыруеит. 5 миллионк инаркны 8 миллионк рҟынӡа аҭаххоит абри зегьы-зегьы аҟаҵара еиқәыршәа. Амшцәгьа ашьҭахь икаҳаз аҵлақәа афымца цәаҳәақәа ааха рырҭеит. Уи иахҟьаны афымца алашара еиԥҟьеит. Аамҭак анаҩс ҭыԥқәак рҿы уи шьақәыргылан. Аха ԥхынгәымза 5 шьыбжьонынӡа афымца лашарада иҟаз аҭыԥқәа рацәан. Шьыжьнаҵы Амшын Еиқәа афымцамчи уи араионтә ҟәшақәеи русзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа ааха ахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы аиҭашьақәыргыларақәа ирҿын. Ҳҭыхратә гәыԥ ақалақь аҩныҵҟа аус ауан. Ишәыдаагалоит анҵамҭа. Абас ԥхынгәымза 4 рзы амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхразы, аԥша ӷәӷәа иахҟьаны иԥыҵәҵәаз афымца цәаҳәақәа, икаҳаз ашьаҟақәа рырҽеиразы, рыԥсахразы, шьыжьнаҵы ҳа ҳҭнықалақь аҟны аус руеит Амшын Еиқәа афымцамчи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи Аҟәатәи афымцанхамҩа аусзуҩцәеи. Аԥхасҭа аԥыхразы, ақалақьуаа алашара роурц азы аусурақәа цоит ақалақь аҩныҵҟа акырџьара. Амшцәгьа иахҟьаны хыԥхьаӡара рацәала аҵлақәа афымца цәаҳәақәа ирықәҳаит. Убри инамаданы амашәыр ҟамларц азы амҽыша аҽны ақалақь аамҭала лашарада иҟан. Анаҩс аспециалистцәа агәаҭарақәа ирылагеит еиҳа ааха ӷәӷәа ахьыҟалаз аҭыԥқәа реилкааразы. Ирласны аҭагылазаашьа арҽеира ахьрылшаз ыҟоуп, аха ҭыԥқәак рҿы иахьа уажәраанӡагьы аусурақәа цоит. Аԥша асра иахҟьаны, даара ирацәаны ҳцәаҳәақәа ааха ауит. Ирацәаны иҟоуп иахьа Аҟәа ақалақь абжа, Гагра ақалақь абжа, Гәдоуҭа араион абжа, ақалақьгьы абжа, Тҟәарчал араион, нас ирацәоу аҭыԥқәа ыҟоуп. Гәылрыԥшь, Очамчыра изыхькьымсыз раионқәа аҟаӡам, даара иӷәӷәан аԥша иасуаз, убри иахҟьаны ирацәаны аҵлақәа канажьит, аҵлақәа икаҳаз ҳцәаҳәақәа ирықәҳаит. Араионтә аусуцәа зегьы-зегьы аусура иаҿуп. Ҳҭыхратә гәыԥқәа аус руан ақалақь аҟны аԥхасҭа ахьыҟалаз еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Зехьынџьара иубарҭан амшцәгьа иааннажьыз ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусзуҩцәа аусура ишаҿыз. Шьоукы афымца цәаҳәақәа рыԥсахуазҭгьы, даҽа шьоукы ихыжәжәаны амҩа ианаҳалаз аҵлақәа рықәгара иаҿын. Аиашаз, ацәажәарагьы мап ацәыркуан аамҭа мырӡкәа рус анагӡаразы. Иахьатәи аамҭазы амшцәгьа иахҟьаны ҳтәыла араионқәа зегьы рҟны 30 афымца шьаҟа ԥсахтәуп, иара убас 10 киловаттк иҟоу 5 километрак инарзынаԥшуа афымца цәаҳәақәа. Амшын Еиқәа афымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блабба иажәақәа рыла, амш бзиахар Аҟәа ақалақь зегьы лашарала еиқәыршәахоит иаарласны. Иҳамоу ала ҳрыцхраауеит, ҳрыдгылоуп техникала, иахьынӡалшо ала аус руеит, иахьа иҭагӡаны еиҳарак ааха иҳауаз еиҳарак ишьақәыргылахоит, нас уаҵәахьы ииасуа аусқәагьы нхоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳзыхьӡо ала ҳаҿуп. Иахьа уаҵәы ацәаҳәақәа зегьы шьақәыргылахоит, алашара рыҭахоит ажәлар зегьы. Аҟәа ақалақь адагьы ас еиԥш аԥхасҭа ҟалеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны, аха уи аԥыхразы аусурақәа цоит. Уи азы аусзуҩцәа иахәҭоу атехникала еиқәыршәоуп. Ҳгәыӷуеит аҭагылазаашьа арҽеира иаҿу аспециалистцәагьы, ҳтәыла ауааԥсырагьы ачҳара аарԥшны еидгылап ҳәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥшасра Гәдоуҭа араион ианаҭаз аԥхасҭа иазкуп Гәдоуҭа араионтә телехәаԥшра аусзуҩцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Амҽыша ашамҭазы асааҭ 4 рзеиԥш аԥшасра иҟалаз иахҟьаны ақалақь Афон Ҿыц аӡхыҽҽа ашҟа инаго амҩа ацәхыԥаҿы игылоу аԥсаҵлақәа жәпакы икаҳаз амҩа хада ашәаҳаит. Анхарҭа-коммуналтә усбарҭа ашьыжь инаркны арыцқьаратә усурақәа ирылагеит. Аекскурсиатә машьынақәа ԥырхага рмоукәа аобиектқәа рҭаара алыршахеит. Аусурақәа шымҩаԥысуа, насгьы ааха иҟалаз ибарц ақалақь даҭааит Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа. Иара убас алҵшәақәа ахылаԥшра аиҭоит Афон Ҿыц ахада Ҭемыр Отырба. Иара убас аԥша иахҟьаны ааха ӷәӷәа анаҭеит Аҷандара ақыҭан афымца цәаҳәақәа. Амшын Еиқәа афымцамч Гәдоуҭатәи аҟәша аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ирылагеит. Имаҷым ақыҭанхамҩа иаиуз аԥхасҭа. Ақыҭа ахада Асҭамыр Царгәыш Аҷандара далсны ибеит аԥсабара цәырҵра иахҟьаны ақыҭауаа изыниаз ауадаҩрақәа. Асааҭ 4 рыбжазы еиԥш аԥшацәгьа ҳаанарԥшит, ҳамацара акәым, ақыҭа зегьы аанарԥшит. Иаразнакала ҭелла ҳҽеимаҳдеит, аҷкәынцәа, адепутатцәа, ақыҭаҿы иҟази сареи. Анцәа имчала аԥсҭбара ҟамлаӡеит, убри раԥхьа игыланы гәахәара дус иҳамоуп, егьи-бжьара ирацәаны ааха ӷәӷәа ҳқыҭанхамҩа ианаҭеит, шәылала ижәбеит. Иҟоуп аҩнҭақәа ахыбқәа зынӡа ихыхны ихагаз, иҟоуп абжак ахыхны ахыз. Иара ус иугозаргьы, 80% рҟынӡа ақыҭа иқәынхо ауаажәлар рынхамҩа ԥырхага рнаҭеит. Шиферк ахыхнахыз убап, ҭынқьык ахамнахыз убап, иара усгьы аҵла қәыҵнахит, ажь арҽеира сынтәатәи ирымаз ааха ӷәӷәа анаҭеит, 50% рҟынӡа иҿнахит, уҭраҭых акәзар, убыс ашәырак рымаз зегьы ршәны иканаԥсеит, абас аԥхасҭа ду ыҟоуп. Иахьазы макьана иҭҵааӡам, ақыҭа Аҷандараҿ иҟоу аԥхасҭа ахәашьара, аха уи иаҵанакӡом, гәыгәҭажьны ианҳажьуеит ҳәа. Анхаҩы Бесик Гәдалиа иҩны иаҿакыз аҿахыб ишеибгаз аԥша иагеит, ахыб азбжа адкылан. Что, Мора, Астамура, утро. Тебя как, не тёмный кадр? Иҳәатәуп, иҟоуп зыҩнқәа ахыб адагьы зҭыӡқәа еилаҳаз, убас Алик Кәырҷели иҭаҳцәа ааха роуит. Иаҳуеи, аиашамҭазы аԥшабжьы ҳамыргыло ҳаналага иахьӡи, ҳаҟәак ҳааԥшызар ахәыҷқәа ашәқәа анаанарҵа сҩагылан сыԥшызар, уара, ахыб ыҟаӡам, сҳәеит, ахәыҷқәа ҳаҳәҳәара салагеит, сҩагылазар ахыб амаӡам, ацыракгьы аҷкәын дҩагылан днаԥшы-ааԥшит, ахыб зегьы, хыб ҳакы заҵәык акы амам, рызегь аашьҭнахын абрахь алда иган иканыжьит. Иара иакыз шеибакыз рызегь аашьҭыхны иагеит. Ахәыҷқәа еибарҵәо рыцҳа, рыцҳаха, ашьҭахь иаҿакыз нымхеит, аԥхьа нымхеит, уажәы аҷкәынцәа еизан абра. Хахь усқәак млеиртә ҳаха иарақәа ахьыҟаз азын ибааӡоит рҳәан абри. Витали Џьениа иҩны акәзар, аҭӡамцқәа шьеит, аказарма ахыб хнахит. Џьантуриа Шьушьа зымацара инхо аԥша илзыннажьыз аԥхасҭа маҷым. Ацхыраара зҭаху ақыҭауаа рыхьӡала Ҷандара ақыҭа ахада аҳәара ҟаиҵоит аҳәынҭқарра азхьаԥшра ҟарҵарц. Валери Сымиԥа Аҩӡбеи сареи иахьа шьыжьы аахыс қыҭа ҳалоуп, ҳалала иаҳбеит аԥырхагақәа ахьыҟоу, аӡә иаҵкыс аӡә деицәаны, хәыҷык иаҳа ихеихьқәаз, рхала ихы ишьақәдыргылартә ихыҟаз, ишьақәзыргылақәаз убап, иззышьақәмыргыло, знапы ззадымкыло, егьи амч змам, ԥарала иуадаҩу, насгьы иӷаруа аҭаацәақәа рыҿы цхыраара змоур ҟамло иҟоу убас аҭаацәа ҳамоуп. Уаҵәы инаркны акомиссиа ҭыҵп ҳәа ҳгәыӷуеит. Абри иааидкыланы хәба-фба ҭӡы ракәӡам, 10 ҭӡак рҟынӡа Ҷандара ақыҭа иахьа цхыраара змоур ҟамло убас рҟынӡа иҳамоуп, избанзар, рмал-ршьал, рмебель, рынхарҭа, ртәарҭа зегьы амшкы аацәгьахар, ақәа кылсыр аҩны, хыбда итәоуп. Шәеилышәкаауеит уи иԥхасҭахар џьабаа, нас аамҭа ҳазҭагылоу ижәбоит. Убри аҟынтәи сара аҳәара ҟасҵоит схы нарханы аиҳабыра рышҟа, Гәдоуҭа араион ҳарџьа амацара иазымхозаргьы аҳәынҭқарра аиҳабыра рышҟа, қыҭа ацхыраара излауала иарҭарц, игәыгәҭажьны ишаанмыжьуа аҟара агәра ҳгоит. Илона Анқәаб, Асҭамыр Аиба, Дамир Гонџьуа, Гәдоуҭатәи араионтә телехәаԥшра. Ҳредакциа аусзуҩцәа ҭелла рыҽрымардеит араионқәа рхадацәа. Иҳамоу аинформациала, Тҟәарчал араион аҿы аҭагылазаашьа иаҳа иҭышәынтәалоуп. Амшцәгьа иахҟьаны Аҟәарчаԥан аҳабла иахьаҵанакуа амҩаду азааигәара аҵлақәа каҳаит. Урҭ аамҭак иалагӡаны ихҵәаны амҩаду ианыркит. Иара убас Бедиа Ду ақыҭаҿы афымца шьаҟақәа ҩба каҳаит. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиа иазгәеиҭеит ақалақь аҩныҵҟа амшцәгьа ашьҭахь иаразнак арыцқьарақәа ишрылагаз. Иаалырҟьаны иҟалаз амшцәгьа ирацәамзаргьы аԥхасҭа ҟанаҵеит Очамчыра араион аҿы. Ақалақь аԥшаҳәаҿы аԥшасра аҵлақәа канажьит. Ари аҭыԥ аҿы шьыжьы инаркны иахәҭоу аусбарҭақәа русзуҩцәа арыцқьарақәа мҩаԥыргон. Аԥша иара убасгьы иԥнаҵәҵәеит афымца цәаҳәақәа. Афымцатәҳәа ахаҭарнакцәа рымчала дара зегьы еиҭашьақәыргылоуп. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа иҳәеит араион аҟны амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аштаб шеиҿкаау. Уи хантәаҩра азиуеит араион ахада Беслан Бигәаа. Иахьа шьыжьнаҵы ақыҭақәа рхадацәа злахәыз аилатәара мҩаԥган. Иҟоуп аштаб иадҵаалахьоугьы араион ауааԥсыра. Нас ишыжәдыруа еиԥш, иацы иҟаз амш цәгьа бааԥсы, нас аԥшасра, ақәоура, нас амҽхак ҭбааны, нас еидукылозар, уажә Аҟәа ақалақь аҟны иҟанаҵаз иаҳбо иара ҳраион аҟны иузеидкылом, аха егьа ус иҟазаргьы, нас ақыҭақәа рҟны иҟоуп аҩнқәа ахьыхнашәаз, алашаратә мҩанызго ацәаҳәақәа иахьԥыҵәҵәо, иахьа уажәраанӡа макьана ашьақәыргылара иаҿуп. Иҟоуп аԥхасҭа, ақыҭанхамҩа, нас аџьықәреи ахьканажьыз, акарпыжә змаз рҟны, нас еиларҩынтны аԥша аԥхасҭа ахьырнаҭаз. Ирацәоуп иара ақалақь аҩныҵҟагьы аҵлақәа, нас аҵла дуқәа, еиҳаракгьы абри аҟәара иахьаԥну аԥса ҵлақәа ахьыҵыҩрыз, аԥша иахьканажьыз, иара амҩаду убас, амҩадугьы Аӡҩыбжьа, Кындыӷ, Баслахә, абарҭ нас амҩагьы кын аҵлақәа анаҳала, нас аха ари МЧС аа рымчала, ГАИ, иара ақыҭа хадацәа рымчала, нас амҩақәа зегьы аартын, ирыцқьан, нас амашьынақәа лаҩеиртә еиԥш. Иахьагьы нас ақалақьтә усбарҭақәа рымчала, иара убас иазгәасҭар сҭахуп, арратә маҵура зхызго, нас абра ақалақь аҟны иҟоу, урҭ ҳацырхыраан асолдаҭцәа, иахьа нас абра ақалақь арыцқьара иаҿуп, нас уигьы хар амамкәа, нас абри икаҳаз аҵлақәа амахәқәа дрыцқьахьеит, амҩаду зыԥссоз амашьына ааганы, уи амҩадугьы, нас акаҭран ахьықәу амҩадуқәа зегьы, убырҭ зегьы ԥссаны, убыс еиԥш иҟаҳҵеит. Иҟоуп арзаҳалқәа аазгахьоу, нас зыҩны хнашәаз ацхыраара зҭаху ауаа, нас абыржәы акомиссиа аилатәара ҳамоуп, нас ҳахәаԥшуеит иҳалшо, иҳаламшо, ҳамч зықәхо, убри аганахьала иҟаҳҵаран ҳаҟоуп. Нас иара алашара иаҿу, алашара аганахьала акәзар, агәыӷра ҳарҭеит, уаха алашара змам зегьы алашара шроуа ҳәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит, нас иааидкыланы абас еиԥшуп, зынӡакыс нас уажәы атәыла рыбгеит ҳәа аҳәара ҟаларын, даҽа минуҭқәак еиқәымтәазгьы аԥхасҭа иаҳа ирацәахар, аха нас абас ирласны еихнаҟьазшәа убыс еиԥш иҟалеит, убри аҟнытә Анцәа иџьшьаны уиаҟара аԥхасҭа ҟамлеит ҳараион аҟны. Амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа рыԥырҟәҟәаара иаразнак нап адыркит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Уи аусбарҭа аусзуҩцәа араионқәа зегьы рҿы тәамҩахә рымамкәа аусура иаҿуп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амҽыша аҽны иҟалаз аԥшасра ахҟьаԥҟьақәа рырҽеиразы, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аусурақәа нарыгӡон, дара амҩадуқәа ирныҳалаз аҵлақәа ықәыргон, амашьынақәа рныҟәара аанымгыларц азы. Уи анаҩсгьы аусбарҭа аусзуҩцәа рыцхыраара ахьаҭахыз инеиуан. Иацы асааҭ 6 рзын Афон ақалақь аҿы аԥшасра ӷәӷәа ҟалеит, адырра анҳарҭ ацхыраара рҭахын, уа иҟаз ҳаусуцәа рымч азхомызт азыҳәаны, Аҟәантәи агорникцәа ҳәа изышьҭоу рподразделение, насгьы ақалақь ацхырааҩцәа ҳарзыҳашьҭит, иара сара схаҭагьы сыҟан, аиаша азыҳәан уа иара водопад ахьоума, егьыс амҩақәа ахьыркыз рацәан, аԥсақәа амҩа ианыжьлан, убырҭ зегьы ацхыраара азы рзаауит асааҭ 3-нӡа, 3 рзын ҳаицәажәеит, зегь ҳаизо атехника анеиуа, иалшо ала аус адыруларц азыҳәан. Аус иаалгон еиԥш, арахь Аҟәаҟа аԥшасра еиҭа иалагеит. Нас авокзал уахьаанеисуа инаркны аҵлақәа акаҳара иалагеит, уахьынтә ишаауаз уантә иалагеит арыцқьара. Арахь ақалақь узлалсуа амҩаду зехьынџьара абри Мока пляж ҳәа изышьҭоу инаркны аԥсақәа амҩа ианын, машьынала узрылымсуа аҟынӡа ирацәахеит амашьынақәа. Иаулакгьы амашьынақәа аанкыло, аҵлақәа хыҵәҵәаны ианго амҩа, 2 асааҭ рыла амҩа ҳартит Кьалашәыртәи ацҳаҟынӡа. Нас егьыс аҭел иасуеит, нас аҩны ахыбрақәа ахьыхнахыз ыҟоуп, аҩнқәа иахьрықәҳаз ыҟоуп, амашьынақәа аҵлақәа ахьақәхаз ыҟоуп. Абарҭ зегьы нас ааԥхьарақәа рацәаны иҟан. Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит амш цәгьа иахҟьаны аԥсыҭбара зцыз ҳәа ахҭысқәа рзы аминистррахь адырра шыҟамыз. Иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, ахыб ахҟьан, ауаҭах аԥенџьыр ԥҽны иахьыҩны, ахымашә иахьыҩнаҳаз ыҟоуп, уигьы нас анцәа имчала аӡәгьы егьимыхьт, ус амашьына аҭаацәа шҭатәаз аҵла заахаз ыҟоуп изықәҳаз, аха уагьы нас анцәа имчала аӡәгьы егьирмыхьт, аӡәы акы ихьны убри аԥшеи аԥшаҵлагәи иахҟьаны аӡәы акы ихьит ҳәа макьана уи аҩыза адырра ҳамам. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ҳҭнықалақь аҿы мацара акәымкәа, ҳтәыла араионқәа зегьы рҿгьы аусурақәа ирҿуп. Ҳәарас иаҭахузеи, иацижьҭеи зегьы аусура иаҿуп Гәылрыԥшьтәи араион, Очамчыра, Аҟәа, Гәдоуҭа, Афон, Гагра, Пицунда, избан акәзар, насгьы џьара машьынак ма аӡәы амч иахьазымхо, ма иаҳа арахь иаҭахызар, ҳара ҳаицәажәоит, аимадара ҳабжьоуп, есминуҭ дара иҟарҵо ҳарҳәоит, иаҭаххар арантәи уахь иҳашьҭуеит, иаҭаххар дара арахь иҳацхраауа. Абас аибадырра ҳамоуп, уажәы Аӡҩыбжьаҟа иҳашьҭит амашьына, уа аҩнгьы аҵла ақәҳаит, уигьы уажәы аусура иалагоит. Гагра убыс иҟан, Пицунда, уагьы ирацәаны убыс аԥхасҭақәа ахьыҟанаҵаз ыҟоуп. Иҳәатәуп, амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа рырҽеира анаҩсгьы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ироуа егьырҭ адыррақәа рылагьы аусурақәа шымҩаԥырго. Амшын аӡы аҿы, амшын иагаз ыҟоуп, уи нас ари аԥшасра ихымҟьеит, аха нас аԥсшьацәа аӡы иҭалоит амшын аҿы, уиаҟара, аиашаз иахысҳәаара сыздырам, рхы иақәгәыӷуазар ҟалап амцхә, уахынла, иаха асааҭ 4 рзын Гагра ԥҳәызбак аӡы далырхит, амашәыр, ус иманшәаланы лыԥсы еиқәдырхеит. Ара Аҟәагьы иахьа асааҭ 6 рыбжа рзын аҭел иаҳзасын, иара саргьы уа сыҟан, аха амшын иагаз дҳамбеит, нас уажәы уи аганахьала исҳәара сыздырам, амшын ацәқәырԥарақәа егьҳаракын, 2-3 балл рҟынӡа иҟан, аха аӡҭалацәа неит, акатер неит, аспасательцәа ҳакәшан, аҟәара зегьы еимаадеит, аха уаҩ дҳамбеит. Ну, ажәакала, абас макьана аусутәқәа иҵегьы ирацәоуп, аусура ҳаҿуп. Амш цәгьа аԥхасҭа анаҭеит Аҟәатәи амаамын ааӡарҭа, араҟа аԥстәқәа рыҭрақәа аҵлақәа рықәҳаит. Уи амаамынқәа хәба ҭыҵыртә еиԥш алшарагьы рзаԥнаҵеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ԥхынгәы 5 рзы араҟа икаҳаз аҵлақәа хҵәаны ақәгара иаҿын. Уи апитомник аусзуҩцәагьы алахәын. Ара ашәарҭара, нас уажә ижәбоит ара аҵлақәа иахьа иқәыжьу ыҟоуп, урҭ зегьы-зегьы аус адырулатәуп. Сгәы иаанагоит, ара ижәбоит, нас ҳакәша-мыкәша иҟоу аусутә даара ирацәоуп. Уажәы зхы иақәиҭны иҟало иҵегьы ацхырааҩцәа арахь иааҳашьҭуеит. Абри зегьы-зегьы ихҵәаны, иахьынӡаҳалшо ирыцқьаны, егьырҭ нас абра ахыбқәа аԥхасҭа ахьоуз ыҟоуп, егьыс, нас ишыжәбо еиԥш, егьырҭ аслужбақәагьы аус руртә, убри рзы аҭагылазаашьа ирласны ираҳҭарц ҳаҿуп, избанзар асезон ыҟоуп, ара ҵаҟа ижәбон, аԥсшьацәа ирҭахуп иахихалан иахәаԥшырц. Ибналаз амаамынқәа хәба рҟынтәи аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы хԥа ԥшааны даҽаџьара иҭадыртәахьан, егьырҭ ҩба макьана адәы иқәын. Одна из клеток пострадала, центральная, вот, упало два дерева на неё. Так как клетка разрушилась, некоторые обезьяны сбежали. Вот. Сбежало пять штук, из них три пойманы, две находятся ещё на свободе. А что это за обезьянки? Это зелёные мартышки, они не агрессивные, очень красивые, симпатичные, доброжелательные. Где-то находятся рядом, местонахождение мы примерно знаем, будем вылавливать. Клетка была серьёзно повреждена, так как её сдавило двумя деревьями под большой нагрузкой. Она выдавила вот эти вот трубы и образовала щель. И вот в эту щель они проникли, поднялись на крышу и с крыши спустились вниз. Амаамынқәа рыҭрақәа ироуз ааха арҽеиразы аҭыԥантәи аспециалистцәа рымч ақәхаӡом ҳәа азгәеиҭеит Артур Аракелиан. Наши местные специалисты нет, надо будет нам на помощь звать. Ущерб большой, колоссальный. Чтобы восстановить такую клетку, это очень дорогая клетка, она была сделана в 77-м году в честь юбилея института, к 50-летию. Ажәакала, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа рыхәҭаахьала ирылшо зегь ҟарҵоит амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәааразы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Баструков, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра излаанацҳауа ала, ԥхынгәымза 4-и 5-и рзы Гәдоуҭеи Гагреи ракваториақәа рҿы ҩыџьа ауааԥсыра аӡы иагеит. Урыстәыла атәылауаҩ Павел Даньков аӡы дагеит, уи збаз ражәақәа рыла, иара амшын дҭалеит ацәқәырԥараан. Ашьыжь аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашҟа адырра ҟалеит Аԥсны атәылауаҩ Баҭал Оҭырба Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа иалсуа аӡиас ацҳа аҟынтәи аӡы дшалаҳаз азы. Ԥхынгәымза 5 ашьыбжьышьҭахь Аԥсуа телехәаԥшра афымцеихшарҭа амца акит. Иаразнак аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашҟа адырра ҟаҵан ари ахҭыс азы. Минуҭқәак ирылагӡаны ари аҭыԥ иаҭааит аиқәырхаҩцәа. Иагьрылшеит амца арцәара. Иара убас амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ даҭааит Аҟәа ақалақь афымцанхамҩа аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал. Уи излазгәеиҭаз ала, афымцеихшарҭа ааха ӷәӷәа аҭоуп. Абылра иахҟьаны иԥсахтәу амыругақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Афымца аусзуҩцәа иаразнак аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нап дыркит. Гәдоуҭа араион акультура аизҳазыӷьаразы акыр шықәса лыҵшәа бзиала лусуразы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп. Абри азы аусԥҟа инапаҵаиҩит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба авакцина актәи ахәҭа ҟаиҵеит. Акоронавирустә инфекциазы Урыстәылатәи авакцина Спутник V изыҟаҵан Аҟәа ақалақь актәи аполиклиникаҿы. Иахьа сара иҟасҵеит акоронавирус азыҳәан алаҵа. Ҳтәыла ауааԥсыра рахь аҳәара ҟасҵоит ари авакцина ҟарҵарц азы. Ҳаԥсҭазаара аиқәырхаразы ихымԥадатәиуп иара, иҳәеит агәабзиарахьчара аминистр. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аусура иалагеит акоронавирустә ҿкы злоу ачымазцәа рыхәшәтәразы акислородтә станциа. Уи аус шауа агәаҭаразы ахәышәтәырҭа даҭааит атәыла агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба идҵала онкологиатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа рынагӡара аамҭала идҵоуп Нарҭ Гамгиа. Иахьа агәабзиарахьчара аминистр хаҭала онкологиатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа дыдирдырит анапхгаҩ ҿыц. Аус еилыргара цонаҵы Нарҭ Валери-иԥа иҟаиҵо абжьгарақәа шәрықәныҟәаларц аҳәара ҟасҵоит, иҳәеит агәабзиарахьчара аминистр аиԥылараҿы. Нарҭ Гамгиа иганахьала ҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит аколлектив аиҳараҩык хаҭала ишидыруа. Ҳаԥхьа Ҳаԥхьа иқәгылоу адҵақәа зегь рынагӡара ҳалҳаршап, дасу иус анагӡара аҟны аҭакԥхықәра шааирԥшуа агәра ганы сыҟоуп, иҳәеит иара. Ԥхынгәымза 5 рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр идҵа ҟаҵарала аонкологиатә хәышәтәырҭа аԥасатәи аҳақьым хада Лев Аргәын иусура дамхуп. Ишәгәалаҳаршәоит, рашәарамза 28 рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵааратә усбарҭа атәыла апрокуратура хада ақәыршаҳаҭны, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадаратә усбарҭа аҟынтәи ироуз аматериалқәа рыла ашьауӷатә ус шхацыркыз амилаҭтә онкологиатә центр аҳақьым хада Лев Аргәыни ҽынлатәи астационартә усҳәарҭа аиҳабы Нели Лагәлааԥҳаи ахимиотерапиатә ҟәша амедицинатә еиҳәшьеиҳабы Лариса Кәыкәыскьырԥҳаи рганахьала. Убри инамаданы, Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа Лев Аргәын иганахьала аӡбамҭа аднакылеит аҩны иаанхаразы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаиоуит амаҵзуратә машьынақәа 10. Уи алыршоуп Аԥсни Урыстәылеи русеицуразы аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи ахәҭаҷқәа руак аҿы иазгәаҭоуп аамҭа-аамҭала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аматериал-техникала аиқәыршәара. Аминистрра аспециалистцәа амашьына ҿыцқәа аусуразы иахәҭоу амыругақәа зегь рыла еиқәдыршәоит. Адырра злаҟоу ала, ари ашықәсазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра автомобильтә парк иаиураны иҟоуп 70 машьына рҿынӡа. Убас даҽа 60 машьына азгәаҭоуп 2022 шықәса рзы. Арҭ атранспорттә хархәагақәа зегьы аусбарҭа аҟәшақәа рахь еихшахоит. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аԥсуа телехәаԥшра ателеоператорцәеи амонтажҟаҵаҩцәеи аусурахь иаанаԥхьоит. Инхаҭәаау аинформациа шәоурц азы абарҭ аҭелқәа рахь шәасырц шәылшоит: 226 11 44 240 46. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза иаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиӡом, уахынла 16-21, ҽынла 22-27 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.